Merhaba, gördüğünüz bu noktanı her gün sabah saat 9 ile 11 arası 90 defa masaj yapılacak. Akciğerini iyileştirecek, nefes dargınlığını iyileştirecek, rahat nefes alışınızı sağlayacak arkadaşlar. Profilimin altında YouTube kanalımın linki var. Üye olup daha çok faydalı bilgilerini izleyebilirsiniz. Takipte kalın, sağlıklı kalın. Merhaba arkadaşlar, bu masajı her gün düzenli olarak 5 dakika yaparsınız. Öksürüğünü giderir, akciğerini temizler ve iyi çalışmasını sağlar. Diğer videolarımı izleyebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olup faydalı bilgilerden yararlanabilirsiniz. Takipte kalın, sağlıklı kalın. Merhaba arkadaşlar, astım için en iyi ilaç malzemeleri hünnap, ginsengin, zencefil, tavuk budu. 30 dakika buharda haşlanacak arkadaşlar. Ondan sonra çorbasıyla beraber yiyeceksiniz. Çok iyi gelecektir. Devam için takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın. Teşekkürler. Merhaba arkadaşlar. Bu masajı haftada bir defa, her defasında 30 dakika yaparsınız. İç organlarını iyi çalışmasını sağlar arkadaşlar. Diğer videolarımdan izleyebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalıma abone olup orada size faydalı olan masajları, hareketlerden faydalanabilirsiniz. Takipte kalın, sağlıklı kalın. Merhaba arkadaşlar, öksürüğünüzü iyileştirmek için bir mandalinanı kızarmış gözde pişireceksiniz. Kabuğunu çıkarttıktan sonra afiyetle yiyeceksiniz. Allah'ın izniyle öksürüğünüzde şifa gelecek. Devam için takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın. Teşekkürler. Öksürük iyileştirici kür arkadaşlar bu. 2 adet muz, 2 adet taş şeker. Muzunu parça parça doğrayacağız. Sonra soğuk koyacağız. 10 dakika buharda pişireceğiz. Sonra çorbasıyla beraber akşam uyumadan önce yiyeceksiniz arkadaşlar. Öksürüğünüze iyi gelecek.